Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Nijang Karbi Anglong ialong taputhot Karbi singkan kimi katalon ponalong organized by PRNA KSA Head Branch BDP lasolong mesin pen singkan kimi ningarong cipipon lason si aningkan bang setame Karbi singkan kimi katalon ponalong ningarong cipipon renti. Pen Kelvin Teron Karbi Anglong News. Meganya kita silo karbi rong kay cumang pan kacipon na datem lo netum karbi singkan kini katalon lo na itum pini sikiceng silo na sinitum pini arni katalon pon ke ne ambi ari seminsu lapen KSA BDP asan netum cipang rumpet lo athe netum cipang rumpet na ko athe bang ke netum pini tangka poisen ba tum ke dorde de kopensi netum hai bang ke sab saga seme la parti thomes netum asan lem pon long lo asan netum hai semen itu perang itu harus sih ini bela sampai curug ke sini lempar ini along aprek pe sama kerap panggai itu kiri pon kali itu mitang alias kim pensi itu body pon loh nanti itu penuh sampai talun kan malin itu di pon loh di kepre selama satu pon di langsung sih itu pon masih kedua kita geding pas sampai jenuh di pon loh pon aprek loh sampai itu pancerat itu dan itu son Karbi kan kini orang katalon pon itu langsung sih kelang kami tiga pasal pansi pasal tiga pasal itu kalau itu apa yang untuk kan tidak boleh jadi pensi itu lah kan sekat di malam cabang itu ini konsep. Nam rai kom sai khia pen hum thom kang hua thing pila pen hum ni bite ke ne ponlo habjan PRF and Doldoli RF along Central Range Lapen Protection atum Chelangsi Eastern Range Keparo Ronga Pahar Lapen Mile Cap along ke ongtung Kanghua Thengpi Keneponlo Kaching Nang check Hum Thomagari registration number AS03CC 3844 Lapen AS02 AC 4627 Lapen Ihum Enalagari Ban Pusi Pangthekpot Bangso Gari Kenepon Long Ahut Humni Nagaland registration abide Longpot Lapen Kibang Chilangani Sitami Ingnam Raikom Sai Kiatum Kirika Kurukasai Dengpon Bom Lang Pusi ACF Bibison Tokbi Perangke Tengnu Ningjepot News Text Report Karbi Anglong News. Sir, nang litum la tuwe ting pigine ako na problem ni. Patuwe ting pigine litum ani yang sam may trok sia long kami ihum net long kecing si la non bikok mulai lo lapan aku litum patuwe celang tusi dolduli donsuri lapan habjana aref di aref lahai ini litum combing operation joint operation plan sulo jo pangthang litum aku rong apahar natan litum tondam lo litum pune ting bangla na pentan litum atim lut lo asos ini litum jo pangthang la ardo kiri grup klem lo angke pedap yang print yang ada terus bagi pora citim kalau akun itu data mobile home ni thank kamu agari lapen baik home ni Nagaland registration ini itu net selong kopai kelang do kelalo ala towar biher mat ni tu magari thek lo mahala kamu agari angmong bikoman ala driver tu mangai kaden kamasi ni litung tiap tuntong dek amasi munit bang inang long we sitamin itu melangari tata mobile home ni lapen baik home ni ke litum ciparideng desil ada protection range di kuan den Nang litum la jordet alaso patuwe tinep agari konbak bojorlong damte ador luji. Na bangke I think pike C class si yo ko lage thoro pula thom I think pi pangu et kan thoro suri pokep tak si dui ate C class aku sari plywood fancy kios yo akapai ke no mati plywood kan
yang di mapur tu pon di pasi pun lah. Asing ni tum laso bangke kiri keruk yang tom tela, ni tom an, di doan kini tum laso ke kan tebiu panggil ni tum kayak kita ni tum beribon atau beribom gila. Asing ang tum kerangke tum nangkau memberi kota corol, lapan nali tum kami bidi sore ni tum panang pinang semua, ni tum ang susik kilir seng Karbi Anglong kira kompri ya panang tum pantak tuan celang. Karlitang Rosmi terang pia heman nilitum Karbi Anglong news perang kepen kahumrida nilitum a perang kepen birta kirib dama hotlam thekelong ke lapohenlo Karlitang Rosmi terang pia men pen emi school ahem kimpon po tarapung pen dolamara dak tobar silampon po lapen borpung pen chukhiala dak atobar setami silampon vek po pusi Karlitang Rosmi terang pi apia po ate amu maratum akayalong kedome senji aphan ke mesenji ahemarit setami kimrang pi pon po pusi KAC atumpen Karlitang Rosmi terangpi api apo lapen borpung tarapung lapen kaprek khabarara da thengno tim Karbi Anglong pen lamchak chipi ponlo lapen Karlitang Rosmi terangpi akumlin satami borpung mate GP along bibek nang jipusi Karlitang Rosmi terangpi api apo ate amumar lapen rongasar lapen radya tatumpen KAC CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachunengri pedopon lapen nilip MEC Pobitro Rongpi MLA Dr. Numan Momin aphan lapen KAC atumaphan kachunengri pedopon dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong news Council tumpen authority tum do potsi alang tumpen chingwai tampo laso phi alang tum hen chingwai tera phi ko sonsi claim jima ko sobangsa kimi jima alang tumpen siakom mathapon supo Tela isabatan. lake katu chini loke lake pokso rape lak murder lake law and order teng pen aku CM tap thane lob lake heng nang ko capital punishment ki pinang kok po Jinthong Youth Development Committee lapen Karbi Honghari aro mai ahin pen Karbi ningkan kimi katalon pon Nijang Karbi Anglong lakha ke thom Jinthong constituency alo long elobui tam hidi pathua klamalong CYDC lapen long elobui arlo rong pliara chingrum si Karbi ningkan kimi katalon dun lapen Karbi Honghari aro mai amai phu sarbura teron ahin pen aron bari malama ingthorpon lapen sipson singnar maipu CYDC alama ingthorpon si puthot ason ki jui ke pathu bipondo lason si klimso maratoma phan thongnok bekikat chingbai lapen sarmar sarpe maratoma phan sonsuri kachibung lapen ason pathu ponlo lapen anikang sam pen radamai pi pangching ponsi lapang solong aluhiaman pen jinthong emisi evejit kro lapen jinthong rongarat pin poatum lapen jinthong along pen lo mati advocate monjir tisopita chetongdun lapen bang solong koson si Karbi khayalong kaching thoramo ke paprang verjima mati lun barim kan barim koson si ke paring verjima lahayalam ardi dojot pen chithanche mumpon lapen sipson singnara hen pen kachuro alam thik pajir ponsi maying samjin pen pichun pot jinthong pen Martin Ingleng Karbi Anglong news to pini thang tarik se suri hini rain gora pli aningkan pini dak tam hedi pathua klam long loboi long ile tum CYDC mate Jinthong Youth Development Committee lapen Karbi Honghari long loboi aro mai penir tum songni pathi pi ponsi Karbi singkan kimi talon ponglo piposi labangso Karbi singkan kimi talon ponang kok mapu pulo tangte ile tum Karbi ta elame ki pencing lok pendeng sumpot chokle makai lasi isia identity donanji pulo te pini labangso singkan kimi talon ta si Karbi aphan isia identity mate ang theklo lasi dam tang ni kan same Jinthong long same Karbi singkan kimi talon pon bang incre pangkre mate kom hek si thegam long lasi non bang ke ile tum Karbi sengkat kami katalon abang ke Jinthong long tame itum peneng an bang ke arong tin mate along tin si katalon si thegdam long lasi labang ke me pik lo lasi anso si itum Karbi arat pansame itum Jinthong men tai si identity men tai si ang thek bang paklang lo pini ason Karbi sengkat kimi katalon pun bang ke me pik lo pusin nili pensame mate nili CYTC mai pu pensame choropot no dak long lubui tam hidi pathu klamalong nilitum
จินทอง CYDC ละเป็นนิลิตุมดักลงลุบุยการบิฮองฮาริอารอมเมนิลิตุมปังรุมนิลิตุมบางฮินีมาเตจุปังรุมเป็ดเป็นนิลิตุมคิดูอินังกอกอาทิปีละเฮโลนิลิตุมการบิยักเฮตุมฮักกูเป็นตาอารมณ์ดกอกทางริดแรงกูปีนี้เกทางนี้ไพ่สิโลละสิอิลิตุมการบิยักเฮตุมตาฮักกูเป็นตาละทางริดแรงกูจอดละเป็นอาร์นีฮอกฮิปโปla pen ke rita chi jam che la pen ke kaching ki chi than ta avedet ti la si ching ki chi than ilona la pen ke kachupang room ya isi kachupang room polo tang te committee do nang hi pusi alang litum la chin thong jut committee tum la CYDC la pen nilitum la hong hari karbi hong hari arome long lubui pen nilitum chingwai chi kroi pen si nilitum bi ilo la pen rat nilitum cupang room lo nadak rong prokarat nilitum cupang room si nilitum la so a program ang nilitum pa success pon itu Ratchari mate Lems chairman Rajan ingti Amina akhia dat pen Amina ahem thiko balong rong kep arong ahemi pi mate sarpiruru atuma phanchoi kar om keron Thang ni phai siar ni lakha ingkore trok Dwarbagori MAC constituency ke parlo diring thengkur terang arong along Ratchari abang phumate rongmong Williams chairman Rajan ingti alang ni Amina akhia dat chepadam pen rong kep arong asar piruru atuma phan lapen hemepi atuma phan choi kar om keron padopon Alangli ahem thiko balong si bangso sai Rajan ingti alang litum hem isi aning kemi pen lapuson sarpiruru atuma phan bang phokep so se abang pi atuma phan kera pajer ponlo Lason thak si kedam tang aning kana hutsitame diring rong kep arong asara tuma phan thang ni phai siar ni Karbi ningkan kimi ahut pache tondon si Karbi apoho pen aman pipon pusi pherang ke atumalong nang chethandun Sonsi nona dihule thatta sarpiruru atuma phan lapen hemepi atuma phan sitame choikar om ron ponlo Diring rong kep arong amelaki thengkur terang arong raso ingtiarong sarbura singnar arong bura kramsa arong phulok ingtiarong nomor hini geleki habi rong phararong motlar rong phararong diring lekthe rong lapen bamon biarong Kaziranga pen Risan ingti report Karbi Anglong News Perangke bi tingutum phan Karbi ningkan mi akardom pi pajero kardom pini neli hemalong diring angkang rong kep arong hemejangre mate pe phurun atum phan kachupha pon kelalo Karbi ningkan mi ani pachitonun si nelitum hemisi mate nilitum jongjung pen akhi chepadam si asap sovet si tame nilihin pen choikar om kipi ke pajir amai bipon lason thak si chuning si tame Karbi ningkan mi ani pachitonun si diringang kang rong kep so se mate rong cricket home arong asar tum phan nili he malong chehang si nili Karbi apoho lapen pekar om nili keron ajai meg bipon son thak si ningkan surini ra ningkon kore hini asengkan si tame nili diringang kang pe phurun pu phurun sarpiru sarhang atum phan nili bang plikep ara tum phan sanglin krepho lapen te pekar om lapen on part tame Karbi poho pen karchu pon ajai meg bipon masi Ake ong oge pupe seta Karbi ningkani miani pachitonun si peneng pen anke nili ningkan ke thom ke chok ningkan lo asap savet si tame nelitum hem isia hin pen mate nelitum nilimina akhia dat pat kon ben si nili pisar pusar lapenan par tame he mejang re tum phan nili to hin pen pi pajir pan lo athe nili ta nili mina khi ba nili mina jakong pun nili cipun nili phanta bang arnam nange piakhi lase arnam nange pi nili tum phan nange piakhi ke nili sitame ako kedugala tum phan ron thulong pot arnam phanta khiru pilo lase arnam along kerap kelong ateng pensi nili sitame ako rat tum phan pi thulong lo lake arnam keru posi nili hin pensi tami suri arnam phanta khiru pilo
Karbi sengkan kimi arni prek jama dimalong katalona sonsi bokajan subdivision along ta talondun. Thang ni phai isi arni Karbi sengkan kimi arni katalon prek jam Karbi Anglong kang pi along katalona sonsi bokajan subdivision ang kang pi bokajan arong sopi rong kang thir Karbi club along Karbi sengkan kimi talon ponlo. La sonsi jai meka tengpen bokajan arong sopi rong kang thir Karbi club along Karbi sengkan kimi katalon pon along ada por bhai keba por malom pen karli tang atuma phan chiki moasai dengpon. Aphitu borjan cases hawaramai amai phujana sing teronari dengpen chengpi music production sengkan kimi alunjer impu pona sonsi asonson ke pathu ingpusi pathu parongro ason babthali ke up sonsuri kachibung kengdongdang kachapate hai hui ason kapre chipate pathu ponlo. Jai mega tank pen Karbi sengkan kimi bukajan rongkang thir Karbi club along katalon pon along alihia man pen borjan VDC chairman Sonaram Singnar bukajan lems chairman Sarating Hi bukajan municipal board chairman Sundor Ingti bukajan education block chairman Sardili Bay borjan KCS Maipu Janasing Teron rat Sai Klembang, Mohan Togbi, SGB Borsing Bay, Raju Ingleng KSA, G2 Phukan AJYCP, Lapen kaprek man kedo keding atum chitong dunsi, Karbi sengkan kimi katalon me senpet pechunpot. Son thak si hanjang lang so, Balipathar, HDP alongta Karbi sengkan kimi, talon dun, Lapen kaprek adim alongta Karbi sengkan kimi, katalona berta ribdun long. Bokajan pensar kurube, Karbi Anglong News.